Jedva čekam da dođem doma da spojim ovo čudo. Wow, kako cool. Nice. Samo da ga spojim. Spajam Wi-Fi. Done. Imamo video igrice, serije. Kako cool. Bok mama. Jesam, jeo sam. Ok, vidimo se. Vrijeme je za igricu. Vrijeme je za mali snack. Evo me. Heju. Brad Pitt. Oh, možda ipak da ostavimo Brad Pitta za kasnije. Iscom Play TV dostupan je na svim Android TV 8 Plus platformama. Preuzmi Iscom Play TV aplikaciju u Google Play trgovini i gledaj na svom Android TV boxu, stiku ili Smart TV-u.